رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза дохуш мел баьккхина болуш болу ког кхаьннечу къематдийнахь диканаш угӀуш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра, кхаьннечу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай тахана доьшур долуш долу доӀа, вай дӀаяхана вай урокехь доьшучух терра долуш ду, делахь жиммал тӀекхетта хӀокхунна. РогӀехь ду хӀара 97-гӀа. ХӀокху хьадисехь, хӀокху доӀанехь Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء، ومن ليلة السوء، ومن ساعة السوء، ومن صاحب السوء، ومن جار السوء في دار المقامة. اللهم, я АллахӀ, со хьоьца ларло хӀокху дийнахь хуьлуш долуш долу массо а гӀонах. ومن ليلة السوء, буьйсанна хир долуш долу, буьйсанна долуш долу массо а гӀонах. Иза денан гӀонаххий, иза буьйсанна гӀонаххий, ومن ساعة السوء, хӀора сахьтехь хуьлуш долуш долу гӀонаххий. И кхуьий цхьаьний хӀунда аьлла, тӀаьхьо хӀуъа хаа вайна, иншааллахӀ. ومن صاحب السوء, гӀочу накъостаххий. ومن جار السوء, лулахочуххий гӀо волуш волла, في دار المقامة, дарул мукъама хьо Ӏаш волуш йолу меттиг ю. ДӀа а воьдуш, вочу даимана Ӏаш волуш йолу меттиг, вай хьалха вай гулделлачу хенахь дийцарх терра. Шархьехь боху хӀокху доӀана: اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء аьлча, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, иза денахь долуш долу массо а гӀонах, ирча долуш долу хӀуманах, гӀона гӀо долуш долу хӀуманах, я цхьа гӀо хир долуш долу хӀуманах, я цхьа Деле ца Ӏахош гӀопал хир волуш волу, гӀопал хилар гӀо ма дай, Дела вицварал гӀо ду. И санна долуш долу хӀуманах, иза денахь массо а гӀо хӀуманах ларве ахь со аьлла, Деле доьхуш бу Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. ومن ليلة السوء, буьйсий тӀехь тӀетоьхна, عطف الخاص على العام олу. اليوم аьлча, Ӏарбийн маттахь буьйсий, де юкъадогӀуш ду. Делахь буьйса ша къастийна, иза коьрта йолу дела. Иза буьйсанна долуш долу массо а зенаххий, массо а баланах, массо а гӀонах ларве ахь со аьлла. ومن ساعة السوء, сахьт хьала а вахьа иза дена, буьйсанна юкъадогӀуш ма дай. Иза къастийначул тӀаьхьа къастар ду-кх иза. تخصيص بعد التخصيص олу цунах Ӏарбийн маттахь. ХӀунда? Вай гуттар а чӀогӀа Деле хьашт дуй хаийтархьама. لشدة الافتقار إلى حفظ الله, АллахӀ Дала вай лардан Деле хьашт ду вай. ХӀора заманаххий, массо а минотехь, массо а секундеххий. وفيه, боху хӀокху доӀангахь, بيان, билгалдоккху вайна, أن العاصم هو الله جل وعلا. Вай лардеш верг и цхьаъ Дела хиларий, لا أحد سواه, и воцург кхин ца хилар. وأن العباد, ша дерриге вай Делан лайш, لا غنى لهم عنه, и Дела ца хилча, йиш йоцуш ду вай ша дерриге. Цхьа бӀаьрне гӀер духуш сахьтехь, даимана АллахӀ Деле хьашт хилар гойту боху хӀокху доӀанехь вай. ومن صاحب السوء аьлча, гӀочу накъостах бохург, сахьиб аьлча, من المصاحبة ма дай, хьоьца уллехь верг ву иза. Хьан чуьра дуьйна берш бу уьш. Хьан чуьра дуьйна гӀочу хьуна уллехь хир волуш волла, лулахо валахь, накъост валахь, хьоьца доьшуш верг валахь, кхин болх беш верг валахь, и царах массарах ларве ахь боху цо. ХӀунда аьлча гӀочу накъосто гӀонаг Ӏамадо. АллахӀ Дала Къуръан чохь керста нах буьйцуш аьлла ду хӀара: ويوم يعض الظالم على يديه. Йовм аьлча кхузахь лууш дерг къематде ду. يعض الظالم, залим керста стаг, зуламхо, ша верриге мунафикъ цу юкъа вогӀу. على يديه аьлча, куьйгашна цергаш тосур ю бохург, оьрсийн маттахь локти будет кусать олуш, цхьа Ӏам ду-кх вай, цхьа дохко а ваьлла, дан хӀума доцуш. Цу кепара аьлла ду хӀара. Кинаят олу цунах. И мажаз. Цо хӀун эр ду? يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ليت, ليت бохург Ӏарбий маттахь цунах ат-таманни олу. Цхьа хӀумане сатийсар ду иза, делахь а ахь мел сатийсча хир доцуш долу хӀума ду-кх иза. Ат-тараджи, раджа, цхьана хӀумане сатийсар ду, делахь хир долуш долу хӀума ду. Раджа хуьлу цхьа хӀумане сатийсар, таманни хуьлу. Цаьршинна юкъахь хӀун башхалла ю? Ат-таманни хир доцург ду, дан хӀума дац хьан. يا ليت الشباب يعود, аса аьлча, сан жималла юхайогӀур яцара те аьлча, юхайогӀур йолуш яц иза. Вайн мел чӀогӀа лиъча а, лаам лаьар ду вайн, юхайогӀур йолуш яц иза. ХӀокху يا ليتني, къематдийнахь, юха дуьнен чу догӀур долуш ма дац и вай, къематдийнахь эр дерг ду хӀара. Пайхамарца неӀ лаьцна балар-кх аса, иза пайхамарна тӀаьхьа ваьзна валар-кх со аьлла хетар ду царна цу денахь. Иза пайхамарна букъ тоьхна болчарна, Дала лардойла вай. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Юха сан дагӀаза ма вала со, иццу накъостах сайн накъост вина ма валара аса аьлла, хӀунда аьлча цо со вочу некъа тӀе ваьккхина дела. Цо со жоьжахати боьдуш болуш болу некъа тӀе ваьккхина дела, и Делан элчан некъа тӀера цо со дӀахьовзийна дела. АллахӀ Дала лардойла вай. Къаьллачу къематдийнахь дерг ду хӀара. لقد أضلني, вай, لقد أضلني, цо тилвина ша тенах, عن الذكر, Дела хьахорах. بعد إذ جاءني, нийса некъа тӀера тилвина ша, Дела хьахорах нисвина ша, и нийса некъ шен бевзинчул тӀаьхьа. وكان الشيطان للإنسان خذولا. Иштта и накъост и хиллехь а, шайтӀано бохург дина ма диний цо иза. Цундела, وكان الشيطان, шайтӀа дара хьуна адама тесна дуьтур дара. Хазул бохург ду. Ахь бохург дийр ду аьлла, дӀа виге, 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 гуттар а цуьнан оьшучу хенахь, сан гӀуллакх дац аьлла, тесна дуьтур волуш ву шайтӀано. Дала лардойла вай. ومن جار السوء في دار المقامة. Дарул мукъама хӀунда аьлла вай хьалха элира, хӀунда аьлча кхечу меттехь вайна къайд дина, къайд дина аьлча дихкина, فإن جار البادية يتحول. Мукъама Ӏаш волу постоянно хьан меттиг ю. Аль-бадия, хьо тахана ван а веана, кхана дӀавоьдуш йолуш йолу меттиг ю. Цундела иштта волчу метте тахана ван а веана, дӀавоьдуш волуш волу лулахо хала вац, амма даиманна хьуна уллехь верг хала волу дела, я вочу лулахочух ларве ахь аьлла, дехха вайна. Делан Элчано вайна деха а Ӏамийна цо. Цул тӀаьхьа дохуш долуш долу доӀа доьшур ду вай, иншааллахӀ, иза 98 долу ду. اللهم إني أسألك الجنة وأستجير بك من النار. Кхузза ала бахара. Я АллахӀ, аса ялсамани йоьху хьоьга, со жоьжахатех ларвар доьху хьоьга аьлла. Вай ялсамани кхузза вай еха а ехахь, кхузза вай жоьжахатех лардар дехахь, хӀун хуьлу те вайна аьлча? Шархьехь боху: من سأل الله الجنة, ялсамани ехийла цо. أي دخولها, иза ялсамани чу вахар. Бакъалла тешаш волуш, нийят цӀена долуш, даггара юха-юха олуш, цо ялсамани ехийла, кхузза ала аьлла хӀунда, ثلاث مرات, кхузза олуш хилла кху Делан Элчано, уггар лахара барам бу иза кхузза. Илхьахь бохург ахьа юха-юха и хӀума алар ду. Ахь кхин сов аларх, кхин сов хилча дика ду иза. Иштта ахь аьлча, иза ялсамано АллахӀ Деле ихьанехь суна чу ваийта олий доьху боху. Вай даггара ялсамани ехийла, цу чу даха а лууш. Иза ялсаманца АллахӀ Деле доьху вай, суна чу ваийта ихьанехь олий. Иштта жоьжахато, я АллахӀ, со и жоьжахати чу ма вахийтахь, со и жоьжахатех ларве ахь аьллача, и жоьжахато доьху боху, хӀара хьенех суна чу ма ваийтахь олий. Вай дуьнен чохь долуша, вай нагахь санна даггара, цӀеначу даггара, даггара долуш долу ийманца вай и дехахь, АллахӀ Дала иштта цӀена ихлас йолуш доьхучарах дойла вай. ХӀара хӀун ду аьлча, АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хилар ду-кх. Жамадат, жамадат шен неӀдушуллонна хӀума ю, чохь ца доцу хӀума ю. АллахӀ Дела шен луъург вистхилийта йиш йолуш ву. АллахӀ массо а хӀума Далла тасбихь деш ма яй. «وإن من شيء إلا يسبح بحمده», бо, «ولكن لا تفقهون تسبيحهم». Массо а хӀума хӀокху дуьнен чохь мел кхоьллина долуш долу хӀума Далла тасбихь деш ю. Делахь вай ца кхета иза тасбихьах. ХӀара хӀума йистхилийтар ялсамане йоккха хӀума ю, жоьжахате йоккха хӀума ю, Дала лардойла вай жоьжахатех. И йистхилийтар АллахӀ Делан ницкъ бу. И вайна муьтӀахь еш АллахӀ Дала юьстахвеллачо, иштта малаикаташ хуьлуьйту АллахӀ Дала, вайна доьху малаикаташа Деле, малаикаташ дуй? Хьан доьху? ХӀара аятехь боху АллахӀ Дала: «الذين يحملون العرش», Делан Ӏарш лелош долуш долу малаикаташ, «ومن حوله», цуьнан гондахь дерш, «يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به», Далла тасбихь деш, Делаца ийман диллина ду уьш, «ويستغفرون للذين آمنوا», ийман диллина болуш болу нахана Деле гечдар доьхуш ду и малаикаташ боху. «ربنا وسعت كل شيء رحمة». Я АллахӀ, АллахӀ Деле доьхуш ду, малаикаташ ду и доьхуш дерш. Делан Ӏарш лелош долу малаикаташ доьхуш ду иза. ХӀай тхан Дела, массо а хӀума чулоцуш бу-кх хьан къинхетам, «وعلما», хьан Ӏилма ду-кх массо а хӀума чулоцуш, «فاغفر للذين تابوا», хьайга тоба а дина, хьайга бирзина болуш болу муъмин нахана гечдехьа. «واتبعوا سبيلك», хьан некъа тӀе а бевлла, хьан некъа тӀехь дӀабоьлхуш болуш болу муъмин нахана гечдехьа, «وقهم عذاب الجحيم», жоьжахатин Ӏазапах уьш ларбехьа бохуш, малаикаташ ду доьхуш. Вай нагахь санна хила ма-деззара муъмин нах хилахь. АллахӀ Дала бохург деш, Делан Элчанна тӀаьхьадаза гӀерташ, АллахӀ Дала царах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.